Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Dzisiaj taki troszeczkę odcinek, który miał powstać nieco inaczej, bo chcieliśmy Wam pokazać, jak profesjonalnie wykonać podłogówkę w systemie suchej zabudowy, a system suchej zabudowy to znaczy coś takiego, czyli płyty styropianowe, płyty, na których jest folia aluminiowa i takie specjalne rowki, w których układamy podłogówkę najczęściej z Pexa. Ta płyta wygląda mniej więcej tak. Kasper chciał się tutaj dogadać, żeby pokazać Wam wszystko od A do Z, jak to wygląda, bo u niego trwa remont i w jednym pomieszczeniu stwierdziliśmy, że zrobimy właśnie sobie taką podłogówkę w systemie suchej zabudowy, żeby sprawdzić też, jak to działa, czy to jest dobre, czy to jest złe rozwiązanie i czy warto Wam, klientom, polecać coś takiego. Chcieliśmy to zrobić tak profesjonalnie, z całą chemią, z poziomowaniem, wylewki i wszystkimi składnikami, jakie producent tych płyt styropianowych poleca, tak? Ale niestety Kasper się tam nie dogadał, więc dzisiaj troszeczkę będzie szkoła druciarstwa, jak zrobić to po taniości i takie pomieszczenie, które tutaj mamy, około chyba 17 czy 20 m2, można obgonić za 2500 zł łącznie z rurą, łącznie z takim podkładem, który ten podkład chyba tutaj jest najdroższy, rozprowadzający ciepło i myślę, że to jest dość ciekawa propozycja dla wszystkich, którzy mają na przykład domki szkieletowe, konstrukcja drewniana i mieli zaprojektowane grzejniki i już nie za wiele mogą zrobić, że nie mogą zrobić dodatkowych jakichś wzmocnień i zrobić normalnej wylewki, albo w sytuacjach takich jak mamy tutaj, czyli nieidealny świat, przekosowane pomieszczenie, stare budownictwo, jakieś stropy, które nie są nośne, albo jak zrobić podłogówkę w pomieszczeniu bez podnoszenia go tą wylewką, tak, bez dodawania dodatkowych 6, 8, 10 cm. Jeżeli Was coś takiego interesuje, nie będzie profesjonalnie. Drugie co? Nie zajmujemy się tym na co dzień, nie będziemy się zajmować tak samo, jak nie będziemy się zajmować wentylacją, to zapraszam Was do oglądnięcia, jak skrótować sobie system suchej zabudowy podłogówka. Zaczynamy. Zanim zaczniemy, to może troszeczkę jeszcze suchego gadania takich parametrów technicznych najważniejszych odnośnie płyty samej, którą tutaj mamy, bo myślę, że to jest sercem systemu. Płyta jest rowkowana, jak widzicie, takie wzdłużne rowki, dwa rzędy jeszcze takich łuków, gdzie zakręcamy rurką. Najlepiej to sobie naciąć, żeby takiej rurki, jak ją wkładacie, nie uszkodzić. Po włożeniu rurki Pexa w ten rowek bardzo dobrze to przylega, nie ma tendencji do wypadania. Drugie co, folia jest po całości tutaj ponacinana w te rowki wzdłużne. Jest to folia aluminiowa, około 0,5 mm grubości, robiąca za radiator, zastępująca nam wylewkę betonową i jak włożymy tutaj rurkę, to ona ładnie tutaj przylega od prawej i od lewej strony i rozprowadza nam ciepło. Jeżeli chodzi o ten wymiar, czyli grubość, ile nam tutaj całkowicie podnosi się poziom pomieszczenia, to jest około 2,5 cm, przynajmniej w tym systemie, który mamy. Ok, lecimy sobie z naszym ogrzewaniem podłogowym. Jak widzicie, mamy w naszym nieidealnym świecie już poukładane jakieś płyty. Są one poukładane tak na sucho. Dlaczego? Ponieważ na początku, jeżeli macie pomieszczenie, które nie ma kątów, a w naszym przypadku wygląda to mniej więcej tak, żeby Wam zobrazować, czyli tutaj mamy tyle, jakieś 20 albo ponad 20 cm, a tam będziemy schodzić praktycznie do zera. Trzeba było ocenić mniej więcej, których ścian będziemy się trzymać i w naszym przypadku wyszło, że od tej ściany do tej ściany mniej więcej na całej długości jest równo, więc rurki pójdą nam w ten sposób. Będziemy docinać płyty styropianowe po tej stronie i będziemy docinać płyty styropianowe po tamtej stronie, co już chłopaki uczynili. Drugie co, płyty też mają swój wymiar, więc musieliśmy się odsunąć, mniej więcej wyśrodkować tak, żeby potem nam wchodziły całe kawałki w środek, co uczyniliśmy, więc mamy już linię bazową. Po tej stronie, jak widzicie po podłodze, to niestety to też z tej strony nie wygląda zbyt dobrze.
Dobrze wygląda, dobrze. Bardzo dobrze, tak. Znowu mamy, po tej stronie mamy 20 cm mniej więcej między jednym rogiem a drugim rogiem pomieszczenia i po tamtej stronie też mamy mniej więcej tyle samo. Te płyty już zostały docięte przez najlepszego majstra, czyli Adriana, oraz drugiego najlepszego majstra, czyli Mariusza. A kto nad tym wszystkim czuwał? Najlepszy szef. Szef wszystkich szefów, tak. I ten system powinno się układać troszeczkę inaczej niż my to zrobimy. Powinno się to układać na specjalnym kleju. Drugie co, powinno być to na płycie OSB. Trudno, będą hejtować tam w komentarzach, że źle zrobiliśmy, no i trudno. Ale my stwierdziliśmy właśnie, że ma działać, nie wyglądać. Jakbyście takie... Może to nie będzie działać właśnie, Karol. Tak. Ty to odpowiednio obliczyłeś. A my to sprawdzimy właśnie. No, system jaki zrobimy, no to zrobimy tym klejem, który ma Adrianek. Będziemy każdą płytę smarować. Czy nie będzie na tej zasadzie, że te płyty będą nam się podnosić, ale myślę, że jakoś to się uda. Warstwę bazową, nazwijmy ją tak, mamy już zrobioną, czyli te wszystkie płyty są poprzyklejane do naszej linii. I teraz polecimy sobie z całą warstwą w tamtym kierunku. Akurat w naszym przypadku wychodzi to tak, że płytę wystarczyło przeciąć w pół, równo na połówkę, tak, i całe płyty już będziemy układać w tamtym kierunku. I w tamtym rogu pomieszczenia płyta nam się zejdzie mniej więcej na 0, a tutaj zostanie nam około 25 czy nawet troszeczkę więcej centymetrów. Ale myślę, że to dopiero uzupełnimy sobie wszystkimi jakimiś skrawkami i płytami, które nam zostaną. Uzupełnimy sobie to dopiero na koniec. Druciarstwo co druciarstwo. Teraz bez żadnego koła do rozwijania będziemy rozwijać z metra peksa. Nie będziemy robić fiskich ogonków. I mamy specjalną rurę do tego systemu. Adrian mówi, że to jest specjalna rura, ponieważ kosztuje ona złoty 50 za metr. 23. Możliwe. Brutto oczywiście. No, taka. Będzie reklama. Uwaga, lokowanie produktu. Tak. Tak. I rozwijamy. Adrian wziął za bardzo do siebie, że to musi być fest zrobione. I wszędzie teraz będzie dawał siodełka. I wszystko będziemy oczywiście chytać zipami. W naszym przypadku, gdzie wychodzi nam peks z podłogi, to jest dobre rozwiązanie. Ale to nie jest profesjonalny system zamocowań. Ale to nie jest profesjonalny Przez montaż. to może źle oddawać ciepło. Człowiek, to jest szkoła druciarstwa. No, szef będzie tu zapostojowego robił. Tak. Wiem, że jesteś zadowolony. Czyli trzeba to nacinać, bo inaczej błąd dziewiczy taki nie przebijesz, tak? No ciężko. Ciężko by było i można by było uszkodzić rurkę. Jak jest krzywa podłoga, to pęka płyta. Dokładnie. Tak bym to powiedział. I tak to mniej więcej wygląda na koniec. Czyli wszystkie rurki porozkładane. Na ile nam tutaj pozwalało pomieszczenie, to są trochę dłuższe i trochę krótsze pętle porobione, trochę bliżej i trochę dalej od ściany, ale wyszło to spoko. No i ten rozstaw 15 cm nie ma tragedii. Ciekawe, jak to będzie grzało i jakie będą różnice między wejściem, tak, a między powrotem. Czy będzie to odczuwalne, czy nie będzie to odczuwalne. Czy odstają te rurki? Nie odstają jakoś strasznie. Adrian mówi, że najlepiej rozkładać to na kolanach, wtedy czuć tę moc. Powtarzam wszystkim jeszcze raz, my takich rzeczy nie robimy. To jest dla Was jako szkoła druciarstwa, jako ciekawostka, a nie na tej zasadzie, że my się tym będziemy trudnili, bo się nie będziemy trudnili. Były jeszcze rozkminy, czy wszystkie te ubytki uzupełniać, a nawet nie te, tylko te większe, które tutaj mamy. Ale tego nie będziemy uzupełniać, bo będzie w tym miejscu stała szafa, więc nie ma to sensu. Żeby to uzupełnić, no to najlepiej by było jakąś zaprawą, ale już tu trzeba metry robić, albo zrobić to na przykład pianą. Tylko że ta piana, powiem Wam szczerze, że niezbyt jest twarda i nie wiem, czy wyszłoby to na równo, czy nie podniosłoby nam jakieś rurki. A teraz przynajmniej, jeżeli rurka gdzieś nie dolega, to jak położymy panele, to ona się ładnie tutaj dogniecie. Ten podkład, który jest na górze, też jest ciekawy. Tutaj.
ponieważ jest to podkład z jednej strony takie szare tworzywo, a z drugiej strony mamy taką warstwę srebrną. Możesz powiedzieć wszystkim coś mądrego. Po co jest ta mata potem na wierzch dawana, a nie od razu panel? Nie roznosiło się ciepło. No teraz. To jest najlepszy system, proszę to brać. Tak, tym właśnie optymistycznym akcentem powoli kończymy nadawanie w dniu dzisiejszym, ponieważ całość ruszyła, tak? Tak. I Czy zadziałało. to jest dobre rozwiązanie, czy nie? Szybko, Zależy, jakbyś jak miał dla określić, kogo. robisz to pierwszy Jeśli raz. dom modernizowany, to czemu nie? Mamy pierwsze wrażenie takie, że całość działa, całość ruszyła, jest odpowietrzona, a jak to się będzie sprawować, Ciepło to rozchodzi dopiero się równomiernie, tak szefie? migotaż, tak, Parzy również między rurkami, nie tylko tam, gdzie rurka. wiądra. Działa! Jak położymy panele i tak dalej, to będziemy wam mogli coś powiedzieć więcej. Na razie to tyle. Jak wam się podobało, to standard łapa w górę, ale wam się podobało, więc standardowo powinniście w górę dawać łapę dla tego pana, który jest Subskrybujemy, żeby więcej zarabiać. Ja bym chciał, żebyście odsubskrybowali ten kanał jednak, bo... Subskrybujcie, bo wtedy szef lepsze premie daje. Tak jest. I do zobaczenia w następnym zwariowanym filmie. Cześć. Cześć!